Video yathu ya lero tonesana mene tingaonere balance ku Facebook account yathu kapena page. Kuona kuti account yathu kapena page yathu yapanga ndalama zingati. Ndipo omwe sinapange follow, tipange follow. Ndipo omwe sali anthawi, tiyambe. Ndere kasigula Facebook wathu yo, chachikulu chimakhala chokuti tipite ku professional dashboard. Ndiye mutakupita ku profile, komano yeye ife kuti ali pafupi. Ndiye nthangopanga imweyi. Ndiye mwe uja amene angapezekeso kwanuyo. Amalipira kuti professional dashboard. Ndiye paka click. Kena komango seselesa mmosi. Ndiye account yakoyo ngati kunalowa ndalama iliyonse imayenera kuti ibwerese option iyi ya payout. Ndiye tipanga click. Ndiye mene mukuonera balance ya ku account kwangako ndi $0.06. Sonza kuti account yanga inapangapo kandrama ngati kamene kaka. Komano ma account yanu ena thapezeka kuti anapanga ndrama zopitirira pamenepo. Basitu kupanga kwake ndi kumene koko nzosavuta. Ndiye ena kumafunsa kuti kodi zimathekadi kupanga ndrama pa social media. Tili maphunziro a content creation amene maphunzira amene mungapangire ndrama ndi social media. Maphunzira kupanga create ma contents komanso amene mungapangire learn ma social media platforms. Ndiko omwe mufuna kuziwa zambiri, namba ndi pene mukuiona pa screen. Mutha kuti kuti muyambe nawo kuphunzira. Kumbukirani kuti maphunzirowa ndolipira koma tintengo pang'ono. Ndiko omwe sinapange follow, tipange follow. Tiyenderanso video yotsatira.